Assalamu alaikum warahmatullah, añí Ekram Ullah, aziya 23 tarík Novembor 2024, cónibaror hóbor. ARC News hóboror surhí, nizor koum Rohingyalla dua goijjé janab Mastor Thungin sáfe. Arkanor Butidong elahat miting goijjé Mog bagiye Rohingyare loi. Military Councilor hámla Arkanor Tongu cóoror decíttar Mog. Raciyar hámla Yukrainor Lustan. Hóboror tofsil. Rohingyar adoijja lidar janab Mastor Thungin sáf Saudi Arabiyar zobinor uore foóñsi umra gorí baade nizor koumolla becá-becí hañdiyóre dua gorí aiccé dé yiánoré Rohingyar torfóttun elan goríyoré aiccé. Burmese Rohingya Organization UK Brokor president janab Mastor Thungin sáf Saudi Arabiyat zaiyóre nizor koumolla dua gorí aái baade nizor koum loiyóre boiçókot mocra gorí aiccé dé íbar máze nizor koumolla báfa sinta gorí zaibolla buli Saudi Arabiyar zobinor uore asé dé Rohingya ókkolor hañsé elan gorí aiccé dé yiánor fúañtiyana Saudi Arabiyar zobinor Mokkat asé dé Rohingyar torfóttun becá-becí cúndor goríyoré janab Mastor Thungin sáfore estakbal gorí berai loi aiccé dé yiánor dó sóiyi torof loi boiçókot mocra gorí aiccé dé íbar máze Rohingyar torfóttun becá kúci zahér goríyoré aiccé dé yó asé. Lamba thaim foijjonto nizor koumolla sóiyi torof loi ham gorí aiyér dé uggúa boro lidar zibár nam janab Mastor Thungin sáf, yó uggúa lamba thaim foijjonto nizor koumolla ham gorí aiyér dé dó nizor koumolla demak hósta gorí, rot hósta gorí aiyér dé uggúa lidar. Aijja ehónor thaimot Saudi Arabiyat foóñsi nizor koumolla foijjonto dua gorí aiccé dé yiánolla buli Rohingya becá-becí kúci zahér gorí aiccé dé yiánor fúañtiyana Arjentinar kuthor máze mamala soledde yiánor babote yó nizor koumolla buliyóre sóiyi torof loi ham gorí zaibo dé yiánoré yó Thungin sáfor torfóttun elan gorí aiccé dé yiánor fúañtiyana nizor koumolla zeddúr gorí zaa fore eddúr loiyóre Thungin sáfor torfóttun ham gorí zaibo dé yiánoré yó elan goríyoré aiccé. Saudi Arabiyat asé dé Rohingyar torfóttun Thungin sáfore becá-becí cúkuriya yó adai goijjé. Yián óiye dé Rohingya report. Arkanor Butidong elahat asé dé Wasila fara hoó dé yiánor máze Mog bagi ókkol góliyoré becá-becí Rohingya ókkolore dakaiyóre boiçók gorí aiccé dé íbar máze yar age military andáre ham goijjé dé Rohingya ókkol asé en hoiyóre Mog bagir torfóttun Wasilar farar manúic ókkolore dómki ókkol diyóre aiccé dé yiánor fúañtiyana zaror máze manúic nái taróttun 10 lak thiañ dóre diya foribó hoiyóre Mog bagir torfóttun elan gorí aiccé dé yiánor fúañtiyana becá-becí Rohingyar fuain ókkol militaryr fúañti tíyaiyóre Mog bagire maijjé buli hoiyóre Mog bagir torfóttun ehónor thaimor máze Butidong elahat Rohingyare becá-becí ocánti ókkol diyóre aiyér dé yó asé. Arkan raijjor Wasila farat asé dé Rohingya ókkolor maiyafuain morotfuain ókkol becá-becí tondhéng ókkol diyé hoiyóre yó Mog bagir torfóttun Rohingyar uore becá-becí dómki ókkol diyóre aiyér dé yiánor fúañtiyana thiañ ókkol diya foredde yiánor dó nodedde óile dóri loi zaibo hoiyóre yó Rohingya ókkolore Mog bagiye becá-becí dómki ókkol diyóre aiyér dé yó asé. Arkan raijjor Butidongot dó cóto tákedde kemmi musolman lóti cúru gorí Rohingyar uore Mog bagiye becá-becí ocánti ókkol diyóre aiyér dé yiánor fúañtiyana militaryr fúañti ham goijjé buli hoiyóre honó husúri sára úfede diyóre dóri loi zargói dé yiánor dó ar kessúre mari féladde yiánoré yó Arkan raijjor bútottun elan gorí aiccé dé yiánor fúañtiyana Arkan raijjot asé dé Islam dórmo maniya musolman ókkolor uore din bodin Mog bagiye becá-becí zulum ókkol, ocánti ókkol diyóre aiyér dé yiánoré Arkan raijjor bútottun elan gorí aiccé dé yiánor fúañtiyana 18 bosóror uore aró manúic ókkol becá-becí militaryr fúañti ham goijjé hoi Mog bagiye nahókkot bazái di kemmi musolman uddú Rohingya musolman ókkolóre beca beci ocánti ókkol diyóre aiyér dé yíanor fúañtiyana zaror mazé morotfuain nái taróttunó Mog bagi ókkolé beca beci thiañ ókkol usól gorí aiyér dé yíanoré yó Arkan raijjor Wasila farar bútore asé dé Rohingyar hórkoti goiyé perecanir sáte Rengumor bútottun elan goríyoré aiccé. Yián óiye dé Modou Daily News report. Arkan raijjor Tongu cóoror mazé militari kaunsilor torofóttun hámla ókkol gorí aiccé dé íbar mazé decítta sair zonor moot óiyoré sair zonor uore gáil ói aiccé dé yiánoré Tongu cóorottún elan goríyoré aiccé. Tongu cóoror mazé decítta mosjidor bútore céñ maiyafua uggúa yó asé dé yiánoré Arkan raijjor bútottún elan gorí aiccé dé yíanor fúañtiyana Arkanor bútore hátor uán cóoror bútore sóuan cóoror mazé militarir torofóttun beca beci hámla ókkol goríyoré aiyér dé yiánoré yó Arkan raijjor bútottun elan goríyoré aiccé. Tongu cóoror mazé hámla ókkol gorí aiccé dé éçe bútore Tongu cóoror Thincing Kaing hóde fara yíanor mazé accíl dé 13 bosór, 14 bosór, 25 bosór, 28 bosór umor óiye dé sair zonor moot ói aiccé dé yiánoré yó Tongu cóoror femili ókkolor torofóttun elan gorí aiccé dé yíanor fúañtiyana militarir torofóttun din bodin Mog bagi ókkolóre marer boli hoiyóre decíttar uore luksán foóñsai aiyér dé yiánoré yó Tongu cóoror decíttar torofóttun beca beci perecanir sáte elan goríyoré aiccé. Yián óiye dé Nerinzra report. Yukrainor fuk dhake Raciyar torofóttun ehónor thaimor mazé Novemboror 21 tarikor hálotor mazé zobordos hámla uggúa gorí aiccé dé ibár mazé Yukrainor luksán ói aiccé dé yiánoré Yukrainor militari cífor torofóttun AFP hóboror mazé zanaiyóre aiccé. Raciyar torofóttun din bodin Yukrainor zobinor uore hámla ókkol gorí aiyér dé ibár mazé Yukrainor luksán ói aiyér dé yíanor fúañtiyana Yukrainor címat asé dé Niparung cóor hóde yiánor decíttar góró beca beci luksán ói aiccé dé yíanoddú decítta moot óiye dé gáil óiye dé yiánoré yó Yukrainor militari cífor torofóttun elan goríyoré aiccé. US or zobinor uore ehónor thaimor mazé 2025 or mazé hókumot gorí zaibou dé president Donald Trump loi uddú Yukrainor zimmadar ókkol loi boiçókot mocwara gorí aiccé dé íbar mazé sóiyi torof loiyóre larái bondó gorí zaibolla Raciyar torofóttun elan gorí ailé yó aijjó foijjonto larái bondó no dé yiánoré yó US or torofóttun perecanir sáte elan goríyoré aiccé. Yián óiye dé Yukrain report. ARC News ore sóiya, fúnoiya, like, share, comment, subscribe gorí ókkolóre. Tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.